Pak. Ya, Pak, bisa dibantu, Pak? Ada itu, Pak. Nyari bibit ya, Pak? Bibit apa, Pak? Bibit kepundung ada nggak, Pak? Kepundung, kepundung kayak mana tu, Pak? Ini agak gini, Pak, gambarnya, Pak. Ah, ni. Kepundung anyut, Pak. Kepundung. Ada, Bang, jaleh kepundung. Nggak ada, Pak, habis. Kosong kepundung. Bibit lengsat ada nggak, Pak? Lengsat. Lengsat. Lengsat kayak mana tu, Pak? Kuning-kuning kecil tu, Pak. Lengsat. Agak bulat-bulat dia sekitar. Itu lansek tu, Yuang, lansek. Iyo, iyo. Iyo, lansek dah. Kapunduang, lansek tu. Iyo. Baso Minang tu. Jaleh lah mangecek baso Minang se lah. Iyo, nyari, ado dah, dah. Ado dah, dah. Sosok baso Indonesia tu. Ini parah. Ayolah. Ado dah, dah. Apa cari tampek lain lah, ndak ngarati tu. Terus tu lah. Awak urang Minang baso Indonesia tu. Ah, Minang.